Telepon orgen, Mayang. Telepon orgen. Ko, ko, baa ko. Jam bara hari ko. Mak! Mak! Ah. Bah. Bah ka buek jawi, Mak, tu ah. Baa jawi? Dah cok wali, jawi wali nagari empat kan? Cok wali nagari baa ko ah? Ko ah. Labiah nyo makan ni sado ah, tanaman kan. Iyo baa lah ko mauruih jawi kini, tapi ko ah surang baralek ah. Iyo mak kabek lah jawi tu. Tu baa lah ko ah. Baa ko, baa ko baa lai baa dek mak kah? Ngon jawek mak nah. Nanti rugi lai. Iyo ko, ko sadang apo bana ko ah? Ko samba lo masak lah, ko orgen lun tibo lai ko ah. Tu ndak tahu wak dulu mak. Wak ko, ko ah tanaman ko ah labiah dek nyo. Ha. Ah, beko, beko lah deh, beko lah. Ya. Ko ka sadang apo tu ah? Ha? Bak, apo catering lah pasan? Babadak lah lai, tapi kajadian nak daro. Cateringnyo bak lah pasan. Catering, ya pasan lah catering tu dulu. Eh, bak lah. Awak mauruih gambus ah. Eh, apo alun ni tu ah, alun nyo tagak ni doh. Ya suruah si Renti, suruah si Renti, suruah masang-masang. Inyo kabak ceknyo. Eh, yalah. Imbau si Budi pulo, imbau si Budi pulo, sabanta. Ko baa jawi ko, Mak? Ah, beko bak yang apo ni, mangecek langsuang. Jadi beko lah bak kecek ko pulo ya. Beko, lah beko kabek lah jawi tu. Beko dikabek jawi tu beko, beko dikabek lagi. Beko, apo yang bak tu tibo tamu le, bak tukang make up alun tibo. Kecek ka si Enti, si Enti urus lah gambus sadolah lah, gambus, apo palaminan lah tagak. Dak, bak telepon lah tukang make up tu. Inyo ka jadi nak daro babadak lu. Iyo, tapi dak bak telepon lah tukang make up-nyo doh. Udah jua jawi ko saro paneh lah kah? Beko ambo kabek jawi ambo, beko lah. Ya, basabar dulu deh. Kini se dak beko tambahnyo makan lo tanaman ciek lai. Bak, capek deh, bak, telepon urang make up-nyo lai, bak. Kecek ka si Enti pulo. Eh, bak, se lah manelpon urang make up-nyo. Masuaklah jawi ka kandang dulu tu, badak sakali. Tapi ka jadi nak daro, badak lalu pulo. Eh, baa ko ah? Eh, tukang make up tu capek lah, bak, ah. Eh, kecek lah si Enti pulo. Bak, eh, masuak, masuaklah ka dalam lu, panik, bak. Teleponan beko, bak. Iyo. Lah, tapi ka jadi nak daro, badak lah dulu. Eh, nyo a tadi ko? Pi jawi ko ah. Nak daro lah. Pi dia laki-laki ko ah. Oh, iyo, jawi yo, jawi yo. Ah, beko ambo pai, beko ambo jua sakali jawi ambo tu. Lah, ko beko baralek manyasak-nyasak lo kamari. Ganti rugi ko nah, Mak, ah. Yo, beko ganti ko lah. Tunggu ko nah. Jadi. Mayang, masuaklah jawi ka kandang. Eh, alo ko. Kuruang lai, kuruang. Indak pagi, indak siang, indak malam. Mangadu urang sabalik. Pikian dio kuah, pikian dio kuah. Ko jaguang urang, urang lah payah mananam. Dimakan dek awak. Ko padi urang, ko rumpuik urang, beda ni tu. Kini ambo kuruang, ambo panggia toke, ambo jua, titik. Lah. Baliak batigo. Anu awak galan. Iyo, den jua. Ndak lo itu, den jua. Ndak lamo batua-tua dah. Ya. Nah, pikialah tu, tu akibatnyo tu. Nah, tu akibatnyo tu, pikialah tu. Mak Ipin, Mak Ipin, Mak Ipin. Toke mah. Botak bik ah. Ko mikir jawi ko badak ka botak buak dah. Nyo makan tanaman urang sado, mako dipanggia toke kamari. Oh, iko jawi nan bajua tu kah? Ha, ko jawi nan ka dijua. Bakuruak mah. Tu, bakuruak baa lo ko ah. Sarancak ko jawi. Ko caliak lah badan ah. Ha, tulang. Tulang baa sagapuk ko. Keko bantiak jawi dapek kah? Ha? Mode urang tabiasi san. Caliak lah tanduak ndeh, tanduak jawi bakok bakaluak. Nyo ndak cacek-cacek tu nan paralu. Kini lai toke lai paham. Lai paham lai ko maambiak tu, cuman tu dipatok bantuak jawi lu nak. Ni kalau bantuak jawi ko rancak ko. Eh, rancak. Takah iko rancak. Caliak lah. Mato lah itam san. Lah, alah, lai baben jawi mode iko ka? Ndak baben wak pulo, kok jawi lapeh ka mano? Hah? Cuman nyo dek lah pamakan tanaman urang, tu den jua sajo lah muak den. Oh. Kok sarang baralek iyo pulo ko. Tu. Kok mode iko bantuak jawi yo. Murah bana haragonyo ka. Murah bana bah. Jan bantuak itu bana toke mah ko jawi ambo ko. Yo, bara harago ka? Ha, ko haragonyo. Kalau ko, kalau dibantuak jan ko lah lai. Baa tu? Kurang lah. Ah, ko lah. Lah. Ko. Iko jan lah. Jan kurang dari iko lah. Nah. Dak ameh ko rago jawi mode iko deh, Kak. Atau iko? Iko ko agak barek. Payah. Saketek lai lah. Ah, ko lah, ko lah. Lah, ko lah. Oh, ko. Ko lah, ya. Ko ya. Di ndak bisa kurang lah. Itulah lah, ko aja lah. Lah. Lah mati. Ya. Lah. Ndak dibali? Hah? Lai? Tunggu nah lu. Deh. Ko dak kalian mau makak eh, kalian? Oh, Bos. Manga siko, ah? Biaso mah, unian-unian apo, mancaliak nan parak. Parak sia? Parak awak, lai parak awak. Oh, lai parak. Nah, nah. Jawi lah bagi makan. Jawi. Jawi ka bajua hari Sanin sia. Di Pasar Muaro Paneh? Pasar Muaro Paneh. Lai bagi aia minun. Lai. Ndak mangkang-angkang awak karajo siko dah. Patang lai lah basabian patang. Hah? Patang lai lah basabian. Lai lah basabian. Lai patang. Bara karuang? Duo karuang. Duo karuang, eh? Duo karuang. Duo karuang lah kanyang lah. Lah kanyang. Lah kanyang. Yo lai duo karuang. Lai. Tadi den pai mambali jawi tadi. Yo? Tampek Mak Ipin Bot. Oh, Mak Ipin? Yo, Mak Ipin Bot. Bot, bot lah kah? Botak. Agak kanji bantuak kini, babotak-botak lah, biak kan nak di preman bantuak eh. Iyo, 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 iyo. Tigo ikua jawi nah. Iyo, nyo kan nyo jua tigo ikua tu. Aduh. Cuman den ndak tahu dek rago. Iyo, ndak tahu, Bos, iyo. Mangakin tadi. Pangana tadi kok lai nyo sampai sen saro lansuang, kiro main kode. Bawa baliak serong? Baliak serong. Tu baa jadi ke? Itulah, ndak tahu dah rago dah. Tu mangakin tadi lu. Yo ko ndak capek awak kin, beko laku jawi tu ka urang lain lah. Ah, bacarilah sinan lu. Tu abih bakato. Ku bos ku. Jan diatur-atur lai. Lah. Di pailah ka awak ka sinan baduo, tantu nan rago lah. Ade den, lu lah, Bos, lu den mandi lu. Ah, ah? Den mandi sabanta lu. Ndak ado lah carito mandi-mandi lu ka sinan. Ndak pai ka mall sinan tu. Pai kandang jawi. Yo, pailah, pailah. Ha. Kalian manyalak taruih, mau makak kalian taruih. Lah. Mak Ipin lagi. Ah, timbul. Baduo toke ni mah. Ndak, ko anak buah. Oh, batua. Ko jawi ka dijua tu. Ah, ko jawi ni ka dijua tu. Iyo. Katigo-tigo? Iyo, tigo-tigo. Jua sado lah, manyalak. Manyalak. Makan lai ado jo tanaman urang nyo makan sado. Ah. Indak padi, indak bajaguang, indak buliah batanaman urang lai. Indak basabian dah, indak basabian rumpuik dah. Nyo lapeh san. Awak sadang baralek ah. Baa ka urang mancak gua. Kalau lapeh iyo nyo makan, makan apo urang sado. Di baa, apo rago lah cocok. Apo itulah kecek ndak ka toke patang. Iyo. Iyo. Godok. Sagitu haragonyo. Bara ado sagitu, bara ado? Baru lai ko lah duduak tadi jo bos. Indak pandai apo etong tu. Nah, tu a guno tadi awak dibaliakkan saruang tadi tu. Sok cadiak lu nah. Jawi ambo abih nyo cacek sado. Gaca lah buang aia kecek aku, alah sakik lah kecek bagai. Yo, biaso modal biaso, Pak. Apo nak kurang tahu. Ndak paham. Ndak paham. Ko tadi nah. Ha, tu tadi. Iko. Yo lah iko kah? Iko tadi. Ndak sasek. Ndak ado sasek yo. Aku nak bari tigo. Nyo dari iko tadi ya. Ya. Ha, tu pindah ka iko. Ah, ya. Ha, tu iko jadi ya. Ha, tu ah. Ah, di iko ah. Ya, tigo, iko. Tigo ah. Eh, toke ya. Apo lo. Ha, tu arago nan baduduak tadi nah. Ah, deh. Ah, duduak. Ah, angkek lah, jawi lah. Lah, duduak rago. Angkek lah, tigo-tigo lah, bawa ka pon. Ya. Tengah gendang lah. Yo. Jan lapeh, Dok. Ha? Jan lapeh jawi ku dang. Deh. Tigo tu nah. Lacin apo tu? Oh, pembayaran, Pak? Pembayaran? Ah, beko sajo di rumah. Beko sajo? Iyo. Lah. Mak di rumah baliak tu. Yo, bos lah ni. Bos tapi ah. Itu dia mambawa jawi ka tu. Bisa baretong. Dia nak nyo gaji. Den tu lah, baretong lah bisa. Irik lah jawi, boleh tu lah, irik lah ya. Bacakak lah. Ah, di rumah siapa? Ade, lah tunggu di rumah. Mak Ipin lagi, Mak Ipin lagi, masih botak, eh? Oh, iyolah. Baa toke? Ah, baa toke? Jawi ko kan? Jawi ko. Ini masalah pembayaran, eh? Ah, iyo. Bayar. Suang dicek bana. Ko baru toke namo ko, baru toke. Capek, Bang. Capek, jawi tarimo, pitih kalua. Nah. Baa sagiko, Di? Ko randah bana. Baa sagiko, Bang. Tapi itu tadi mah. Nah. Tapi kalengkeang tadi. Kalengkeang tu sagitu nyo. Kalau ampu baru banyak. Kalengkeang tadi. Jadi marosok tadi kalengkeang tu? Iyo. Amak lai paham tu marosok ko apo caro, eh? Ndak. Itu manga pakai marosok-marosok tu tadi, kecil lah lagu tadi. Iyo. Itu jawi lah sagitu tu. Tapi habis. Iyo. Ndak ado jawi tu lai? Ndak ado. Ndak ado lah. Lah jualan tampek lain. Lah, misi kami lu. Ampu kalengkeang. Ko ndak ampu bapacik patang, ah. Ah, beko lah, Di, beko. Abah dah lah, ya. Bang, urang apo lai make up? Jadi, apo salah catering ka jawi lu lah? Badak, bah. Ndak, kau kecil lah, kecil. Nyo makan tanaman urang sado, mako dipanggia toke kamari. Oh, iko jawi nan bajua tu kah? Ah, iko jawi nan bajua. Bakuruak, ah. Lah macam semua. Galak, eh, wah, baru lah tu. Barancak tu galak lah. Jawi tu bajua. Tu nah. Bara ka dijua jawi? Kalau harago, kalau lai paham, ah. Dari kecil lah. Mato lah itam, san. Lah, lai baben jawi mendeko. Eh, baru lah kau jawi lapeh, kau mado. Kau mado. Sorry, Mas. Sorry, Mas. Kalau koko, kalau dibangkit jari ko lah. Baru? Kurang lah. Ah, ko lah. Baru kurang lah. Habis tambah. Iyo. Oh, alah dalam ko ya. Ah, ko lah. Dak mih ko rago jawi maniko lah. Atau iko? Iko ko, iko ko agak barek. Payah. Saketek lai lah. Ah, ko lah, ko lah. Lah. Ah, ko lah, ko lah, ko lah. Atu pai salah ya. Apo itu lah kecek ndak ka toke? Ya. Ya. Sagitu haragonyo. Ada sagitu lah. Bara harago tadi, Pak? Baru lai ko lah, tapi lah duduak tadi jo bos. Tidak pandai. Tu lah guno tadi main tu, beli kain saruang ah. Ko tadi ya? Eh, ndak. Indak, Mario. Ndak nahan galak. Lah ka masuak, lah ka masuak. Mario sok caci.